Nyob zoo na, chim no peb tseem tab tom yuav ua ncuav pob kws noj. Los yog tas ua piav no na, yog ua piav los yog ua paiv. Tab tom rauv taws npaj tej khoom no tuaj tso no, yuav ua. Cov no mas tuaj ua piav na. Nyuam qhuav mus ua li no ne. Yuav ua ncuav pob kws tsis muaj nplooj tseb ne. Nws puas hais lus, puas hais pog muab rau lawm koj. Es pub tej lub zoo no xwb. Ua tsis yog ua li koj ne, es yog koj niam kom ua li cas no kuv. tau paub ua nyuam pob kws mas tuaj nrog peb noj. Tsis paub ua mas tuaj peb mam qha na, no Tab Yim tsis paub puab. Thawm ntag peb na. Ua ncuav laus no noj li no ntag. Yuav puab ib lub plaim plaim los yog yuav puab ib lub kheej kheej na? Tsis puab ib lub tej lub zoo no xwb thiab, cov ncuav no yeej puab zoo no ne. Twb tsis zoo nkauj li os. Ub, dlhau sab pem sav. Ncuav siav mas kuv mam li rov qab ua nej saib na. Zauj, muab tis tso rau hauv, tis kuai rau hauv lub lauj kaub ni. Tis tus ntawd kom tis. Ib ntsis es nej muab kab ib dom ntag. Hauv no mas yog tso, tab tom tso rau hauv lub lauj kaub lawm, tso ib lub zuj zus mus. Yog, xyov a. Puas yog tus nyuam tub me me os? Yog muag. Muab tua mus Zauj, tua ib ntsis mam tso txuas ib ntus ntus mus. Muab tua kiag, muab tua kiag ib ntsis tso. Koj tua qhov es nws kuai xwb kiag. Hu plawv lub liaj liaj ne. Ib ke ua ib ke tso, tsim no twb tso tau hauv lauj kaub twb yuav hmov. Tsim tab tom muab ywg dlej, tseem zuaj na, zuaj twb kom nplaum. Ua no mas nws haj zoo puab lub loj lub me. Muab cov nplooj no coj los qhwv ua li no. Tsim no mas pob, puab has tas pob no, mas peb cov mas peb tas suav taws nchu nchu no. Tsim no kuv coj mej mus saib ua ncuav pob kws, ua ncuav pob kws ib ntsis. Tus no mas so nplooj kom cov nplooj txhob qas. Tus pem mas nws puab ib cov me quav tsawv, nws muab ib qho kub thab xyaw. Los yog has tas peb yog lus Hmoob le mas has tas yog muab suab thaj no na yom. Muab ib qho suab thaj coj los xyaw rau kom nws qaab no na. Me nyuam tsis kam noj mas tsim no muab cov no tso mas qaab zib mas nws kam noj. No xwb na koj na. No. Ntau tshaj, tseem tshuav ib qho nyob hauv peb nab niam. Ntais pob kws los ua ncuav peb noj. Ncuav pob kws tshiab no peb nquag nquag ua lawm. Ntov kawg. Peb yuav ntov ntag peb thiaj ua. Mas yus mas yus tsis tau kuv noj tsis tau kuv tseg tab sis mas lawv cov laus mas lawv cia siab lawm. Muab tso rau nyab. Peb ua rau pog thiab yawg lawv tau pa hnia na. Nej lam ntshaw. Lawv mas ntshaw ntshaw ncuav xwb. Ntshaw rau lub siab xav tau xwb tiam sis twb ua tsis tau. Ua tsis tau raws lub siab xav lawm na. Laus na. Koj mus tuaj nram koj hnyav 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 thiab na hlob. Hnyav wb ntag. Peb lam ua xwb os, peb twb tsis muaj ib tug txheeb ze tes peb lam ua kom los ntxias peb cov me nyuam thiab, los ntxias lawv cov laus thiab, kom lawv ho zoo siab hais tias ib cim pob kws tshiab ib cim ncuav tshiab no na. Peb cov ncuav no mas, tej daim no tsis zoo tej tsis na no ntxhais. Puas tau, puas tau. Yog ob tsum no tsis txaus yom. Leej ntse ib me ntsis tso tsis ua ob tsum ka. Ob tsum mas ntshe thiaj txaus, ib tsum mas ntshe tsis tshua txaus thiab. Tag no ntawd ua nplooj. Ib leeg ib lub, leeg lub thiab kuv yees ub. Cov ncuav txua mas noj tsis tshua tau, ncuav nplaum no noj tau. Twb taug siab, koj yuav mus ua koj cov hauv tsev los? Nplooj nkig nkig. Nplooj nkig nkig na, nplooj nkig nkig yog tus tawg ne. Peb tsis tau paub ua, peb tsis tau paub hais lus thiab. Tau paub tseem tsis tau paub nrog lawv hais. Lub dais nws nyob nws kuv hnab. Kom hais kom txhob tshee tshee, tsam ntsis tshee tshee. Koj pom tus yawg Hmoob hnub ib koj hu tias, nej tus rog hniav ua twg, koj puas yog tus poj niam rog hniav no? No niam, Hmoob ntawd nws mus rau tau nws niam txiv los, nws los txog, nws tias rho leej twg no tias rho niam txiv hais li no es. No niam txiv cia mus pw pem txaj tes, tias nws nyuam qhuav rho cov ciaj nroj nroj los xwb es nws ua xwm tshee nrov twg na. Niam txiv mus rho, ua xwm tshee nrov twg es nws cia yuav tsaus muag mus es no nws yawg rho hniav cia tsis kam rho na. Cia ua npaws na, cia ua npaws tshee nrov twg es cia tus ua tias yog koj ua li koj mas kuv tsis kam rho, kuv tsis lam npaum koj thiab, yog koj yuav tsaus muag koj mas kuv tsis kam rho no. Es niag yawg no es mus tshaj nws kuj zoo li ho mus rho hniav nws kuj zoo li tab sis mob mob tias lam tuaj rho na tab sis yog nrov twg na. Tshee nrov twg ho nws cia yuav tsaus muag mus lawv cia tsis kam rho no cas. Tuaj li cas na? Ib co mas ho puab rau plam plam, ib co mas ho puab ib lub khib thim lawm. Peb hais tias peb puab ncuav kom lub pluav pluav no tab sis koj plais plais no mas koj phais los ua hauv YouTube. Plais thiab mas, plais mas peb ib tug niam hlob mas yog niam hlob Hmoob Lees. Ho peb mas yog Hmoob Dawb, mas peb thiaj hais lus Hmoob Ntsuab, hais lus Hmoob Lees, mas ib txhia paub ib txhia tsis paub los mas sawv daws lam ua siab ntev mloog os, lam ua siab ntev saib os. Nyias hais nyias xwb nawb. Pliab no mas hais tias pliab pliab me me lawm. Pliab me me no. Plais plab plab no ne. Zab zab plais na. Yog tias ib tsus mas, ob tsus. Cov ntawd nej muab ib tsus na. Tiag, qhov no ib tsus lawm, tso muab qhov no lam, muab lam muab laub. Muab lam muab laub tso mam li ib chim. Tsis qaub, kub kub nws tawm hauv lub maiv los mas nws kub. Ntaus luaj cas no tas, tau hu phooj ywg tuaj no. Peb twb hais tias Ncuav tsis muaj niam no ne. Yuav tsis muaj niam ces yeej mus puv zej puv zos mas. Yuav mus puag tom tej puag pem tej ces tsis muaj niam ces yuav mus nrhiav niam. Peb twb ntuag dej rau ne. Peb ntuag dej peb twb puab tau zoo no ntxheev ntxheev li. Qhov no puas txog ib lub lawm? Tsis txog no mas muab qhov no los do xyaw thiab yom. Tuav tau koj thiab na. Tsis ho muab ua no ob tais os ib ntsis. Nplooj tsis nplooj vov. A es vov kiag hauv lauj kaub xwb mas, nws twb tsis yog ib yam hauv yias ne. Twb tsis yog ib yam hauv yias ces, hauv yias mas yus tau vov tiag. Yuav tau vov nplooj tiag ho. Ua no ces tsis vov nplooj kuv tau mas. Lauj kaub nyob tsev. Mos dua. Mos kawg, cov ncuav no mas lawv dhas xwb, dhas dhas tau mas coj mus rau Maiv zom, Maiv zom tau mas mos kawg li. Mos kawg mas tsis paub ua cas li. Chim no mas ncuav sav, cov pav no sav na yom. Peb cov mas has tas yog pav twb sav lawm. Tau hlo ib niam, ob niam vaaj dlaag lawm. Chim no mas ua tau lug mas nws ho zoo li no. Zoo no, ncuav tab tom siav. Ib co nyob tom no hab, ntau kawg chim no na. Seb yuav noj. Kub aub tsis tau noj hab os chim no. Ntau kawg, coj nej mus xauj ti ti na. Nyob hauv tsev no ni. Ntau kawg, coj nej mus saib. Muab tshu tag mas tseem tab tom tseem yuav rov qab muab ib uas tso rau hauv na. Tseem tshuav ib lauj kaub hab na, ib ntsis tso mas mam li tso muab rau nej saib na. Yog tas leej twg tsis tau paub ua no los ho tuaj no es ho qha ua na. Ib cov mas twb tau lawm os, ho tseem puab ib co hab na. Ua li Koos Loos hais na, lub loj lub me kom muaj zaum no na. Tus twg yuav noj lub loj kuj muaj, noj lub me kom muaj na. Nyuam ntxhais xwb tsis tau. Tus no, peb tus ntxhais no mas nws tsis kam noj cov loj, nws noj cov me. Ob tug cug cug taub hau. Tsim no mas ncuav sav lawm mas noj. Ob tug nyuam qhuav dlua ob lub, ib lub ni me me quav coj lug saj. Qab kawg. Sawv daws kwv tij neej tsa nyob tom ub tom no, cov deb tuaj tsis tau cov ze ho tuaj. Leej twg tus nyob deb los nyob ze ho tuaj koom peb noj ncuav lawm. Peb tseem muab xyaw suab thaj thiab, qab tiag tiag li. Qab tiag, aub los aub txav ze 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 ze. Ub, tog tom koj kuv nyob. Nyob tom no xwb. Tsis nyiam tsim ntau ntau ntsej muag. Ua tau sav mas nws ho zoo ib cov zoo li no. Qab kawg, zoo nkaus xub muv li na. Noj mas yuav tsum mam mam rub, txhob nplooj ntsuag nws tsis zoo noj. Hnub no mas noj ncuav xwb kuv tsis noj mov. Noj ncuav noj mov huv. Tsis noj su kiag ntawd, noj ncuav. Noj cov no nws thaij tau noj mov, noj cov no nws tsis tshaib plab kawg. Zaub, zaub, noj cov tom no. Ib ntsis koj noj tsis qab os. Sub nws no tag kaus ntawd na. Noj nyab os. Tes. Noj tsis tag. Ua li puab has cov Hmoob Laus has roob hlob tsis tau zuag thiab tsis tau nqhis. Thaum ua li Nyaj Vaj ib sij sij thov noj ntawd mas xav li. Thaum ntawd mas ib sij sij kom ua ntawd mas xav li. Peb ntsa puab noj xwb mus zum, zum tau nab tshaj nyiam noj.